surat nga napadayawan nga maibasa tatangal daw kay tagapukin ni Ethel iti Singapore. Sagudayan nga ron ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ni Ethel. Dear Cousin, sakbay man ti amin ket kablaawang kay man tinimbag nga orasyon dito na MRC Studio kas namin ka digiti padak nga agbibuya kagrunaan na digiti na ayat unay nga sponsors yung nga mang bibiyag iti dayta nga studio. Ilingid naklatan iti nagan nga Ethel nga iti agdama ket adag diti Singapore akas may isa nga domestic helper wenno OFW. Sibo di nagpandemya kasin yung kadyak pa'y nakaawid gabutan na singpet na saya at digiti amok kita imanugutak nga nag-extend no pekayat ko kumati agina na idi nga uri mga may isa tawen, dua tawen sa akto agsubliman nga agabruden ang nagkastuimat ti panawen gaboy di kinasaya at dagiti amok ket ado dagiti padak nga domestic helper nga umapal kanyak ang saan nga gaputan na saya at dagiti amok ket saan ako nga maadaan iti parikot saan nga dagiti amok tinagbalin nga parikot ko dito Singapore kasin yung no di ket dagiti matlapadak nga Pilipino ket naawis nga rod tiriknak nga mangiburay kada kayo ti pakasaritaan ti parikot ko nga irugik man idi taawan pay makatawen ko ditoy kasin yung sa takbid kayam ta napintas ti kailyan nga karubak. Ha, ni taymet boy da day jay di ta karuba. Pada kayam nga Ilocano. Kung naklaingin no sino ti agsasawi ti Ilocano. Mabalin ka diti magyamam mo ading. Uwe naman no. Day talagayam. Siyak ni Ethel. Siyak met ni Siano. Agnanaedag dito oh, dita balay. Dita balay ti amok. Amok manong. Ha? Masansan nga makita ka dita. Pasaray palpaliiwen nak no agdaldalusa kiti arong bayan na kiti amok. Ni saan kampot nga palpaliiwen si Kamet Ethel. We, di nga manong siya no. Saan ading ko? May ayok lang nga mangkit-kita king ka. Ken maragsakan nagtaad sa wakas. Adamit laingin naala dagiti amom nga napinta sa balasang nga kadkadwada akas king ka. Anya? Ngamin dagating imununa ngamin ngimsi ka pasig nga babakit adamot ka kaisuna nga balasang idi ang kaslajak baawatan ti lang ana. Alam manong matitikas ta nga nauyaw. Joke ko lang day jay Ethel si Kamet kayat ka lang nga pagkatawaan ngamin ket adang agminarti kinapintas mo no kastang agkatawa ka. Agyaman ak amanong. Oh, Ethel. Ay, manong Siano? Apay, di ka rumorita? Awan ka diti day off mo. Ti amok man kat nasisingpet dagiti amom nga aking balay diti pagnanaedam. Agpaiso nga nasisingpet dagiti amok manong Siano. Ken adamot day off ko angim awan met ti amok ka papanan iso nga daak laeng diti balay dagiti amok. Ha? Madi sayang mo ti day off mo no di mo aramaten, Ethel. Anyaya nga aldaw ti day off mo. Tunggal Domingo. Day off ko ita. Ngayon kasti ko na akon, awan met ti amok kapapanan iso nga sa anak no nga rumrumwar no day off ko. Akit, apag iso nga rod agpada ta nga Domingo ti day off na. Iso nga rumwara kita. Inak kadigiti pada nga Pilipino, tatunggal Domingo ngamin, kaadwan mat nga Pilipino, Domingo met day off na. Kat agumong kami nung kweti tambayan, dagiti kailyan. Ha? Tambayan? Wen Ethel. Oh, adda deti tambayan nga makuna dagiti Pilipino apada ta. Ket intuno Domingo kumuyog ka kanyak nga mapansadyay. Ay na, maragsakan ka lakid di nga makakita ka dagiti nakadado nga kakailyan nga adda dito Singapore. Ken adu ti mamamom ken nagbalin nga pagpapagaya mo dito eh. Kuha manong siya no. Amokon. Maamak ka sumurot kanyak Ethel. Ta syempre, kaano laeng met nga nagamamuta. Angin maawatan ka.
Ken saan ka apilitin, numaamak ka asumurot kanyak. Ang imno kas pagaringan na agbaliw ti panunot mo, kaya't mo ti mapaniti tiyang bayan nga kunak. Tapno makamamumot dagiti do mga kailyan dito sa Singapore. Ibagamlaeng kanyak, ta ikuyog kanto sadyay, Ethel. Nakaipaw ita akong di kwarta tatang. Mabalin yun nga mapan pick upin sa Jeremitan Center. Ta bayadan yun, dagiti nasken nga bayadan nyo. Agyaman Ethel anak ko. Talaga nga dahi talaang ipawpawit mo nga kwarta binulan tinamnamain me. Taamumot anak ko nga jak. Amok tatang. Iso nga jak kaya ti agpalyang agipawit ka da kayo ta amok ti kasasaad yun dita. Angim na. Kita ay maanak ko. Amangon mo't no awan ti mabatbati nga paraking kadita nga paggastos mo. Amangon mo't no awan ti igatang mo ti kanam baka mabisbisitan ka. Saan tatang? Awan ti pagdanagan nyo, tanasayat dagiti amok. Open ti makan ditoy. Tanuan niya ti kanan dagiti amok, isumit ti kanek. Ken naparabor da pa'y tatang isong anumang ted da ti bonus ko, ison at ilasin ko nga ibatik para kanyak kagastusek. Isong awan ti pagdanagan nyo kanyak tatang. Akit nasaya at ano kasta anak ko. Sana rumba nga ipawit mo amin na sweldom kada kanay. Agurnong kamat para itibukod mo gabagi anak ko. Ken agan anad ka akadayon dita. Amok nga narigat ti agtrabaho iti abroad nga adayo kami nga pamilyam. Wen tatang, awan ti pagdanagan nyo ta, mairuamak tumetlaing dito eh. Aglalo into no adon ti amok kapata ka Pilipino dito Singapore. Ken kanayon ko nga naglagipin amin nga pamilin nyo kanyak tatang. Usto kagaya manong syano. Nagado ti pada nga Pilipino dito ibagbagam nga tambayan. Nakaragragsak dan eh. Kaslada na adda iti pagilyan tayo nga Pilipinas ta amin nga makitam dito ikat Pilipino. Wen Ethel. Ibagkid di ata saan kan nga maamak ka kimuyog kanyak dito eh. Napunas met laing ti panagduadom kanyak. Ay, sa anak min nagduado ken ka manong syano. Ken sa anak nga maamak akumuyog ken ka dito tambayan. Talaga laing nga saan ko pa lang nga may pasigurado idi nga makaumayat ta. Nairuam nga min dagiti amok nga jak rumrumor tunggal day off ko. Ket pasaray adamit ibaunda kanyak ada ibilin da ket ikandag no kwa ti bonus ko ket. Nasaya at ano kasta. Ang imidi imbagak katakwada nga rumwarak. Go Ethel kunada mo. You need to take a day off. Meet other Filipinos here in Singapore kunada kanyak ket kasta unay ti ragsak ko. Iso nga kimuyog at ken ka ita. Ket agyaman ak ken ka manong syano. Awan ti anyaman na Ethel. Oh, umay katayam amuka kadagiti gagayem ko nga padatang nga Pilipino. Aglalook dito adda padatang Ilocano, adda Panggalog, adda Bisaya. So nga umay kan. Ay, sige manong. Nalaos ti ragsak ko di tanyam amunak ni Shano kadagiti gagayem na nga padami nga Pilipino dito'y SG wenno Singapore kasin yung kadi madumen tinagbalin nga gagayem ko ininot nga napunas ti tuok ko wenno boredom at adan gagayem ko nga makapulpulapol ko tunggal day off ko. Ket namin pinsan nga napunas ti iliw ko iti pamilyak nga nabati dita Pilipinas. Ket manibod met idin tunggal day off ko ket indak makitumpong kadagiti gagayem ko iti tambayan ket manay nayunan umad-adu nga umad-adu dagiti gagayem ko. Ket maysa kadagitoy nga namamok nga nagbalin nga gagayem ko ket ni Maria. Ni Maria wenno awagan tay latan iti Mario. Gabota isuna ket maysa atumboy. Sukunin kan tuman ni Jibalay dagiti amom Ethel ta intag paspesyar. Ha? Anya? Saan na mabalin Mario? Jakayat nga da mangsuksukon kanya kiti balay dagiti amok ken maysa pay imbilin da nga sa anak nagpaspastre kiti sa bali nga tao. Si Kamet Ethel. Apay, sa bali ka di nga tao pay laing ti pangibilbilangam kanyak? Ket agayem tamit din. Ay, saan metakas na tiket ko nga sawen, Mario? Nga maawatan na kuma. Diyak kaya't nga maadaan na kiti problema kadag iti amok. Abos na nagsasaya at da kanyak. Ti ko na makit awan ti panagtalik mo kanyak, Ethel.
Saan matakas ta Mario? Ngim pudno ngamin nga imbilid na kanyak nga sa anak nga agpastrek iti sa bali nga tao, uri no amamok, wenno nasingid kanyak. Mabainak katakwada gaputa na saya at da kanyak. Diyak kahit nga sukirin ti bilin dagiti amok Mario. Iso nga maawatan na kuma. Nupay agpadpadlaw idin ti marikrek nana ni Mario kanyak. Nagtalinaidlat ta ti kinasinged mi. Nukunak nga saan na kasukunen, saan na nga umay paspasyarin iti balay dagiti amok ket saan namet nga naramid, nagtungpal met. Jakmet kayat nga ipakita king kuwana nga mangipakita king kuwana at madi. Jakmet kayat nga liklikan isuna. Taurin no kas jay nga tomboy isuna ket nagpudno kanya, nagdaton kanya. Ket alagat respetarek tiya panagpagayam mi. Nga idi umadadon dagiti gagayem ko kasin yung manumeten nga agkuyog kami wenno manumeten nga agkadwa kami kini Manong Siano. Ta syempre adada nga kakuyog ko dagiti pada ka babae. Kadi di may isang aldaw. Kumusta kan Ethel? Ay, okay klaing Manong Siano. Sika ngay, kumustan? Okay laing met. Maragsakanak nga makakita nga adun dagiti gagayem mo nga pada nga Pilipino ditoy. Si katiga puna no apeng nga adun tinamam mo ken nagbalin nga gayem ko ditoy Singapore Manong Siano. Isu nga agyaman akmanen ken ka. Awan ti anyaman na. Maragsakanak lang amin no mapunas ti homesick wenno tuok mo ditoy. Ket pudno nga napunas ti homesick ko Manong Siano. Nangruna ti iliw ko iti pamilyak. Saan na kasi di jak pala rumrumwar. Tawan ti gayem ko ditoy. Kanayon ko nga kaililiw ti pamilya ken gagayim ko nga nabatik di Pilipinas. Iso nga agyaman akmanen Kasti ko nakawan ti anyaman na Ethel. Angem palagipan ka laing Ha? Saan nga amin nga magayim mo dito'y Singapore ket pagtalkam? Ha? Anya ti kahit mga sawen Manong Siano? Saan mat nga palang dadael Ethel? Ngem saan amin nga kailyan tayo nga adda ditoy ket mapagtalkan. Adulat ta dagiti manangal lilaw. Isu nga ipangag mo kuma. Dito nga patigmaan ko king ka. Dahi tati agpaiso. Isu ko laglagi pa makanayon. Dito nga patigmaan ko king ka. Ethel. Tapno no di kanto agbabawi ka maudyanan na. Sige Manong Siano. Thank you. Hello. Anya ka diti ibagam Mario tayo mawag kay ti kasto nga oras. Nakaturog ka kitayin. Pasensya ka na, Ethel. Diyak mo din napansin ti oras. Tinawagan kami tlatan, sorry. Sorry Api ngamin nga imawag ka Mario. Ada ka din nasisita nga ibagam ta di mo lang mauray ti bigatin. Kuha nga min, Ethel. Madlaw mo met siguro. Ha? Anya ti madlaw ko? Idi pa ilaing nga agayatak king ka, Ethel. Anya ti ko na Mario? Kunak, nabayagan nga agayatak king ka. Katap no paniknikak king katimbagak. Umay kapasyarin di tabalay da amom. Ay saan na mabalin ko nakmet Mario? Jakayat nga agka problema agka dagiti amok. Di mo kayat? Di kayat dagiti amom? Uwena di mo kayat? Ha? Gapo ka di tatumbuyak? Iso nga di mo kayat? Mario. Dahil tatonom kat nabartik ka, nakainom ka. Saan nga importante na nakainumak? Ang pagsalitaan tayo no, Domingo latan, ito no, kikita tayo. Saan nga iti telepono? Ken saan nga iti kasto nga oras? Ti ko naman kat di na kayat tatumbuyak, Ethel. Ibagamlatan nga di na kayat, ngamin kat tumbuyak. Ang hindi mo amo nga napudpud nga agayat itikas ka niya katumboy. Tandaan am dayta. Mario, please, makaturog ako. Ituloy kong di maturog. Siguro kat adan nagkinaawatan niyo kini Siano, Ethel. Ha? Ni siya, Manong Siano? Ada ka din relasyon niyo kini Siano?
Sus, di ka agtaltalik kadagiti lalaki. Agsangit kan tulaing kadakwada. Lalo day dyan nga siya Ket siya, di kanto pagsangitan Ethel. Ken saan nga gapot at tomboyak, saan ka nga masalakniban no bilang laeng. Apay ti amom gapot a lalaki ni Siano masalakniban na ka ditoy. Baka naturturedak pa yung misuna Ethel. Uray pa ibagam nga agkabil kami. Ay, sabali na kitang ibagbagamon, Mario. Nabartek ka nga agpaiso, tadi mon amot ibagbagam. Amok Ethel, uray no nabarte ka. Amok nga ipatpatig ka. Kadyak agsarday nga mangipatig ka. Balasang ka, ket sak awan met tinubyak. Ket tandaan na Ethel. Aranidik ti amin, tapno maaklon na. Tandaanam dayta. Kasla mabuti nga ako nga makikadwa kini Mario manong Siano. Ha? Taapay met Ethel. Ngamin kit nagpudno kanya, nagdaton kanya kiti ayat. Ngem jakmet kayat atag padpada kami met a babae. Uwin Jak kayat ti makirelasyon iti tumboy. Kasla nga mi nagpangpangta ti tono na idi mawag kanyak iti tenggat rabi. Anya? Tenggat rabi. Uwin nga rod. Kaya isang kaibaga na nga umenak kano pa siya rin, umenak sukunin iti balay di kiti amok. Kit madi ako baka no agka-problema kadagiti amok. Anya nga tati aramidik manong siya tapno no sardengan na kunday dyan nga Mario. Narigat nga talaga dayta. Ngayon madot kakasta dito Alkit kasaritam to nga nasaya at naku mabalbalin kat saan ko na kayat na makita isuna, saan ko na kayat nga kadwa. Lalo nga jakket nga makasarita. Si kaano, mayat ka iti aday iti panunot ko. Ha? Anya ka iti aday iti panunot mo, manong Siano. Anya nga tano, agpamarang ta nga, ada relasyon ta. Tapno no sardingan na kan. Ha? Sa bagay, agpamarang tamet laeng. Wena, agpamarang talaeng. Ipakita talaeng keng kwa na tunggal Domingo nga iti tambayan, nga adan nagkinaawatan ta. Nga adan relasyon ta, tapno no saan na kan nga kulitin pa Mayatak manong Siano. Mayatak na nga napanunot mo. Alas sige nga sikat makaamo manong. Into no Domingo, tulagan nak to. Tanuan niya taramiden ta. Isuntot aramiden ta. Uwain, tamang panunutak to iti pamayan tatap no alisto na kang aliklikan. Tap no sardingan na kanton dahi nga Mario. Siyempre, padpada kay nga babae. Maparagsak na kang rod. Tikas dyan nga klase nga. Amom tiket ko nga sa wenen Wen, maawatan ka manong Mario. Ngem saan met nga ti kinatumboy na. Angem siyempre, amom latan nung managasawa akto, deti maikan naktumet iti anak. Wen pudno day tayong bagam, Ethel. Noan niya tinagtulagan mi kay ni manong Siano kasin yung kadisod inaramid mi ididimteng ti day of me. Di ta makita min ni ti ayan ni Mario ket rinugyan mi metten tinagpamarang nga da kami ket addan relasyon na. Nakalalailo kami, ipakita mi ti kinasweet mi, holding hands, paras pasaray kalabayan na, nga aking kinatawa kami. Ket no makita mi met ni Mario, ket langana tay malukluksaw, masaksaktan, ken pasaray kumuskusilap kada kami nga duwa ken ni manong Siano. Ket tunggal day of me kasinyong intultuloy mi day nga panagpamarang mi. Tapno no makumbinsi ni Mario nga saan nga talagang ada relasyon min tapno no sardengan nako. Inot met nga nagsardeng ni Mario ket saan nakmeten nga kulkuliten, saan nakmeten nga ichat-chat ken tawtawagan. Gabo iti masansan nga panagkuykuyog mi ken ni manong Siano kasinyong gabo iti kinalailo mi nupay pamarang laeng ket kasla inot met nga na-develop tirik nami iti maysa ken maysa.
Tano idikit agpampamarang kami laeng ng aping akas lang. Sapul-sapulek mette ni Suna. Kailiw ko mette ni Manong Siano. Aging gang adan nagkinaawatan dagiti puso ken reknami ken ni Siano kasinyong. Ket di napupuutan. Nga idi inawis nak. Ngayon kami iti pribado nga lugar ket simurutak imanugutak saan nakapulos nagkedked. Simrek kami iti maysa a motel. Kasla naglaok tirik na kiti maragsakan nga madandanhagan. Kasla nagalisto dagiti pasamak nga idi pamaranglaeng emitan pimudnon pudnon ti marikrik nami ket adda kami ni ti siled ti motel ket namnamaek nga addan mapasamak mi. Afikas la madanagan ka, Ethel? Siano? Saan ka madanagan? Numan nagpamarang talayang iti damo. Ngem di tamit na igawidan ti puso ta nga. Nagayat. Ipatpatig ka unay-unay, Ethel. Ipatpatig kamit unay-unay. Siano? Oh, metlagayam. So nga, saan ka kumagdanag? Tadi kanto paypayan. Sigurado nga tinakanton kurirwen pa ni Mario. Aglalo inton maamuan na nga pudno ti relasyon tan. Nga adda pa yan napasamak katatan. Agyamanak ken ka. Kinagyamanak ti panagayat mo kanyak. Agyamanak mit ken ka, Ethel. Italayang manin nga makarik na akiti ayat. Ket jak dinamnama nga dito'y gayam Singapore nga masarakak ti magpitik manin ti pusok. Kastamit kanya. At damit imuno na nga ayat ko idi idak pala di Pilipinas ngem. Sada na pagsaritaan ti napalabas. Tinasisita Ethel ketiag dama. Ketiag dama ita. Ket addata dito'y unik ti silid ti motel. Ket aramiden ta, ti anyaman na kayat ti bagi kenrik nata. Ket kayat kalaunay nga agkan. Kayat kalaunay nga arakupen, Ethel. Kastamit kanyat, Siano. Ethel, Siano. Namin pinsanen nga nakulaapan ti panunot ko kasin yung nung pa'y awan met ti problema ta agin inayat kami met nga dua nagayatan mi met ti mapaspasamak kada kami angin di ko na ako sa amet pa nga nabayhag nga namamok ti Siano. Ngem sigurado kitiriknak nga ipatpatig ko isuna. Isong ano kasanot ka irot ti arakop na kanya ket isumet ti ka irot ti arakop ko ken kuana. Binalis ko dagiti agek na kanya ket nakapapahot ti panaglanang dagiti pipigmi. Kas taunay ti bara ti bagik aglalo idin taagkan na tinadumado mga paset na ngayon rugi na kalpasan kadagiti bibig ko ititinged ko pimangato na panitilapayag ko Siano Ethel pimababa manen ket di nakadanon iti barukong ko ket kas taon iti panang kirab-kirab na kadagiti mansanas ko. Kas taon na iti panang amal na kadagiti duwa nga perlas. Ngano manen sultupen na tangamin ket lumnek.
Kasta unay ti ganas na iti tadildilaan na ti malabalatong nga perlas ko kasinyo. Pimababapay ni Siano, di magas iti pusig ko. Insarek na, ti dila na iti pusig ko, kit kasla na dinalusan, babaen iti dila na. Siano. Ti amok nagpatingga iti ngem saan. No di kat pimababapay kat adda isunan iti nagbaitan dagiti lupok. Akas lamang mangan ti sandya. Siano. Siano. Kasta unay tiganas na ti aramiden ni Siano kasinyo. Nga uray ko lang mapupungot-pungotin dagiti buok na. Siano. Pimababapay kiti nagkan na dagiti duwa nga lupok. Aging ga iti gurong ko. Kalpasan na kasinyong ket inikat na meten ti pagan-anay na dituyen nga nakita ti pagpanpanakkel na dakkel nga talaga. Kasinyong ti amog idinorabawan na ko ngem saan no di ket sininyasan na nagtakder iti rabaw ti katre ket insenyas na ngagparintume nga iti sangwanan na amuklatan ti kayat nga sawen ket nagtungpalak met kasinyo. Nupay saan kami ngagsasaong amok ti kayat nga aramiden. Ginuyod na ti ulok. Kusamet nga nagnanga dagiti tingiwat ko ket insubunan ti pagpanpanakkel na nga armas. Urala di mano ni ti karabukob ko iti kinaatidog na kasinyo. Kontrolem ngamin. Kontrolem. Pet-petam deta murdong na. Tapno saan nga sumrek amin. Kastoy? Wen, kasta. Kareka. Kastoy? Wen, kasta. Ay, baliktad. Andit tititlog na. Kastoy? Wen. Itay subo mon. Saan nga tumano ni ti karabukob mon. Sige. Siano. Dapat ipatpateg ko unay-unay ni Siano kasinyong at sa anak nga nagduwa-duwa nga nangaramid ti kayat nang ipaaramid kanyak nupay damok laing aramiden. At damet 30 segundo nga inaramid ko dati ako nada nga panangan iti balangkoy. Edita pinagdatan akon ni Siano. Ket dituyen nga rinabawan na kasinyo. Nabayag day di na udi nga padas ko kaday di muna nga nobyok. Kasladyak pag iti malagipen no anya tirik na. Ken ganas na. Ngem dagos nga nagsubli ti lagip ko edita. Naisireken ni Siano dati armas na kasinyong. Mariknakmet nga agtubog dati palangganat aglablabutab ket dituin nga rinugyan ni Siano tinaggelgel iti palangganat kasinyong ay nagmalo ko nako. Di kanto baybay-an Ethel. Sabi ko matadyak to agbabawi, Siano. Saan to? Ipatpateg ka unay-unay. Ipatpateg kamit unay-unay, Siano. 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 Ethel, Siano.
Nalaos ti ragsak ko iti kasin yung kabuki tada ni Siano iti biyag ko. Natunggal Domingo nga day of me agkuyog kami. Ket awan met tiliwat mi nga mapanagpapas iti ragsak. Sakbay kami mapan makitumpong kadigiti pada Pilipino ket dumagas kami nga umuna. Iti nalami sa lugar. Nalamiis man na lugar ti papapanan mi angem ad-damet abumara ti bagimi. Tunggal pag may sign mi dagiti bagimi kasinyo. Awan ti danag ko idi nga agsikugak ngamin kita nagusar kami ti protection idin kasinyo. Kalpasan nga nagregla ket rinugyan min ti nagkontrol. Sa bali meten ti gagayem ni Mario kuykuyugan na nga Pilipino kasinyo ket namin pinsanen nga liniklikan na sinardengan na. Lalo idita makita nanti kinaragsak mi kini Siano. Ket amog idin ket awan ti patingganan dayta nga ragsak angem nagbiddutak kasinyong. Idi may isang aldaw. Ethel. Siano, api nga langam ti maproblemaan. Adda ka ti problemam? Ibagam kanya, amang ano matulungan ka. Naasidgak aminin nga mabalin kong asidgan. Awan mo ti makatulong kanya. Ha? Anya ka di ti problemam? Marimatang aminin deti daga nga naisaldami. Kit nagdakil deti masapul mi nga kwarta tapno nung saan nga marimata ti tapno masakami kuman deti dagami. Kit may stress launay ni tatangkon. Ha? Mano ka diti masapul mo? Siano? Masapul ko kumati 75,000. Ethel. Ha? 75,000? Uwan, dakil nga talaga kasi naging interest eh. Ibaga kitatang nga amang remedyo sa dyan, awan mo ti mang pautang king kuana. Kitsak tinamnamain da. Awan mo ti, nairan-ranamot, nga di ti gagayim ko dito, awan mo ti ekstrada. Di lang mabalin ti bumulod king ka, Ethel. Bayadak tumatlaeng. Ininutek nga bayadan, tunggal sweldo. Kituin kinapi ngamin nga saan nga siya ti mo na ngay nasitgam. Mabain na kami king ka, Ethel. Api anya ko magpagbainam. Nobya nak. Ket no ada problema, nasken laeng nga siya ti pangibagaam. Ket imbag ata doro urnungek nga kwarta. Ano ada bonus ko, ilasin ko. Ken saan ko met nga ipapawit amin nga sweldo kada tatang. Mano, angin, saan nga umanay nga 75,000 Ada siguro mapabuludan ka iti mga 60,000 laeng. Ada ngamin agpawitak ngamin kinitatang ko. Ha? Pagbuludan ka ta tinayon na aya. Agure ka. Padasik ti bumulod iti gagayem ko dito eh. Itad ko pelaking ka dati ipawit ko kuman balay. Tapno no maipawit mo iti pamilyam dahita 75,000. Tapno no masakayon dahita daga. Tapno di marimatat sayang met. Talaga? Adda uman nga 75,000? Adda. Kasaritak lang tatang ko tawagak manamdamata. Mangiremedyo pala sa jay. Agyaman naglauna Ethel. Thank you. I love you. Awan ti anyaman na. Ken numaminsan nada problema nga kastasyak ti pangibagaam Saan kiti nga iti sa bali nga tao. Wen, pasensya ka na nung mabainak man king ka. Dinawagak nga rod ni tatang ko kasin yung kita pinagremedyo isunan. Tabayadak tumetlaeng kunak inton makabayad ni Siano kanyak. Ang ididamo kit kasla nagprotesta isuna nga ape kano nga kasi kadakkel timpabulod ko itinobyok. Nga nagtale kaklatan iti kasi kadakkel nga gatad. Kunak ipatpatig ko ni Siano tatang. Ken agtale katlaunay king kuana. Ken ape ko mga saan nakabayadan ket idinto nga agabay laeng ti balay dagiti amo mi. Ngayon yan nga nagsaem ti si Marunong nga napasamak kasin yung
Edita dimteng ti Domingo wet namnamaik ngagkuyog kami manen kani Siano. Ngay mawa na pulos ti Siano nga nagparang kanya. May sag nga napan iti tambayan. Ket dito'y kulay nga naamuan. Nga awan gaya men ni Siano. Tanagawi din dita Pilipinas nga di naman laing bagbaga kanyak. Kasta unay ti sangit ko kasin yung aglaloy di ta kontake kisuna tawagak ngem saan ko nga makontak pati Facebook na na-deactivate. Ket dito yan nga may sa nga mangibaga kanyak. Di mi ngamin imbaga king kaidi, Ethel. Na kasta nga talaga't galad na tita. Ado tinut utangan na dito Singapore. Angim di met agbaybayad. Anya? Angim ipatpatignak ni Siano apeng nga naramid na kanyak ti kasjay. Ala, Daka mo ano pud no dayto ngem adda kaliblib-in na di Pilipinas. Adapay duwa nga putot nan. Anya? Diyos ko. Ala, narigat daytan Ala kita, adda ka di kasuratan yung nga pinautangan mi suna. Awan. Tinawagak nga ron di tatang ko kasin yung katimpudnok yung kuha na tinapasamak. Sa anak mo't inungtan Ngayon pinalagipan naklain nga sa anak agtaltalik. Ang empty problema kasin yung da kami metten ti sana makabaya diti utang. Adanasken nga bayadan ni tatang ko. Angin awan met ti maited ko nga dagos. Halos katumbas ti talo nga sweldok, talo nga bulan nga sweldok ti kasapulan mi. Kadagsangsangit nga nag-day off iti tambayan kasin yung anandi nga yan dagiti gagayim ko. Ngayon bagak kadakwada tulungan dakman Uri manulay nga may pabulod yung kanyak tapaw itak ni tatang ko ta. Dua bulan nga jak nagpawit king kwanan git. Masapul nga tabayadan ng utang baka amangan no idarom da isuna. Ala, agpapada tayo met nga awanan. Ethel, pasensyakan Kit ni amom mo tagpapada tayo nga adda pamilya na nga mangnamnama. At least ka awan pa'y asawa, awan pamilya. Kada kami adda pamilya mi, adda asawa mi, adda pa'y anak mi. Di asawa mi, adda pa'y sabaling asawa na. Hanya? I mean, adda babae na, nabisyo. Iso nga awan ti mapautang mi, at di kami mit makorno-ornong dito. Imbagking ka na makor-ornong ka Angin, inutang mat dahi nga takis nga Siano. Alam, maawatan kayo na awan. Ay, guri ka, umasidig dito ni Mario. Ha? Kumusta kan, Ethel? Mario, amumit siguro tinapasamak ka. Wen nga Rod, nagdakis nga talaga dahi nga Siano. Ti amok saan na nga maaramid ti kasyeking ka. Kaputa ti amok talaga nga ipatpatig na ka. Ang amok nga talaga nga dakis isunan. Uy Mario, baka si ka matulungam ni Ethel. Masapol na ko at pawit niya balay dangim awmet. Awmet ti kwarta nga may patulog na. Awmet may pabulod mi. Manong ka diti masapol mo Ethel. Ababain met king ka, Mario. Kalpasan tinaramid ko king ka. Awan ang yaman na dayjay. Maawatan ka. Alay bagam kanya. Di kinapudno na. Nagtali na di panagayat ko king ka, Ethel. Iso nga. No adaman problema. Ibagam kanya. Paring matulungan ka. Masapol mo nga bayad ti utang. Kapto saan dahi darom ni tatang ko. Manong nga ro ti masapol mo?
30 mil lang. Isublik to bayadak to metlaing. Uri sa anin, Ethel. Uri ta, napagbasak met, dagiti duwa nga kakabsat kon. Kahit awam met ti sabali nga suportarak. Sige, no kahit mga bayadan, inutim latan, ngayon sa mo pang panunutin daytan. Tulong ko king ka. Kere ka ta, inak mangiruar, ta itid ko king ka. Tapno maipawit mo dagos kintatang mon. Agyan mo na king ka, Mario. Agyan mo na king ka. Kasi niyong day tamanen tinang rugyan ti kinasinged mi kini Mario. Pudno ti kunana idi nga jak agtaltalek ka dagiti lalaki tapag sangitin daktulaeng pimudno ti kunana. Kit til nililiklikak idi nga pada ka babae nga tumboy nga kunak idi nga jak kayat kit isumit kayam ti nakatulong kanyak. Ang tilaing problema kasi niyong ket intultuloy na met ti panagraem na, intultuloy na ti panagayat na kanya, intultuloy na ti panangarem na kanya. Diya ka mo no, ginundawayan na, dati kasasaad ko, anya, ibaga naman saan na nga singirenen ti 30,000, ang saan ko na, saan na mabalin. Kung na nga inutek ka na bayadan. Kasi niyong iti panaglabas dagiti aldaw kas lang mapanpanunot ko. Anya nga tanong padasik. Anya nga tanong padasik. Takitaek manupod no ti kunana ni Mario nga. Napudpud no nga agayad dagiti kaskingkwana nga tomboy ngem dagiti lalaki. Nem numanen agsanod ti riknak ta. Malagip ko kung nakiti jak kaya ti tomboy. Siyempre, pada ka babae. Nga no makirelasyon ako ni ti tomboy. Kas ka dagiti daduma ket pagchichismisan dagiti pada da nga tao. Dagiti tao ti aglawlaw da. Ngem bayat nga agkagkadwa kami agkuykuyog kami kini Mario ket makitkitak ti kinasayaat na. Ket mapanpaniknikan na kanyak ti kinapudnot panagayat na. Nga kaslain inot meten nga maregreg ti riknak. Kasla agrosing meten ti ayat ko king kuana kasin yung. Agim daydo ita ti problema. Kasla ada paset ti bagik nga supiaten na dayta nga marikriknak. Ti panunod ko ket agkumontra iti pusok nga kunada. Nga anyaman na kaya ti pusok. Lapedan ti panunod ko. Balakadan dakman kasin no anya ti aramidek. Padasik ka di ti agayat. Ken makirelasyon iti maysa nga tomboy. Wenno maminpinsanen nga ikatek iti panunot ko dayta nga banat. Angem kasanon no paayek manen ni Mario ket makasapulak wenno makasarak tumanen wenno addan tumanen dumteng nga sabali nga ayat ko addan to dumteng nga sabali nga lalaki iti biyag ko ket pagsangiten nagtumanen. Baka ngamin no agpaiso ti kunana nga saan nga mapagtalkan dagiti lalaki gapu ta pagsangiten dalaeng dagiti babae. Dahiti nga rod ti parikot ko kasinyo nga imburay ko kada kayo kat sapay ko mata may kandak iti balakad. Ada nakitak dito yung viewer. Barang iso ti makaited ti balakad. Kaya yun akong ti agyaman kadagiti makaited ti balakad kaya agyaman ang runaan na ken ka ti anos ken laing mo kasinyo nga nangibasa ken nangidrama. To'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. At sabi ko mga damit na ibati na nga adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag dati surat ko kadagiti padak na nagbuya ken nagdengen. More power to your program and God bless everyone. Ken advance happy 50th anniversary. Di ngay mariribukan unay nga pagayam mo Ethel iti Singapore.